Ia, vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, sega ni dau calati ena kena dau sagai me vakamarautaki yani o kemuni na lewe ni vanua, keda na lewe ni vanua, vakabibi na bula duidui eda bula voli kina. So ra vodo tiko ga na basi, io, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, sa kiu tu qo e gaunisala, sa qai tiko i vale. Era dau taleitaka na ocaoca ni veiqaravi mai vale cakacaka nikua. Ni da dau dredre, e dau, kila, dau vakaotivo sara ga na loma ocaoca. Au qai dau vakasamataki ira na qasenivuli, na duidui vanua era susu mai kina ira na gone, me qai saga me ra mai moici ena dua ga na ivakavuvuli. Qori. E? E dua na gauna vei, au qai vakasamataka ni ra suka na yakavi, ni ra gole i vale, era na via cata sara ga na vanua me dua mada ga na sere me play tag se cava, e? Ena kaukauwa ni nodra saga me ra vakacegu. Qori. Ia, vakaraitaka dua na qasenivuli mai Tokaimalo, ni dau taleitaka o koya na Dredre Ga Mo Cegu. E dau vakaseyavutaka na nona rarawa se na veika e mosi mai kina nona qavokavoka mai koronivuli. Ena kena bibi. Ni ra na gone? E vakaraitaka o koya niu sa dau vakarorogo tu ya, au qai dau vinakata sara meu tovolea na bisikete qori. Na cava? Bakers Fresh. Breakfast crackers. Breakfast crackers. Na iconi ti vinaka ena mataka lailai. Niu sa talai luvemu na mataka lailai ni mataka, me sa lai volia mai na kemudou bisikete. Tukuna vaqo vua. Nanuma tiko na bisikete, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Mo volia mai me keda. Au raica na macawa sa oti ni taba toka mai vata kei na dua na nomudou vokete. Keitou mai vale, sega tale ni volia pakete. Keitou vokete sara. Malumu. Malumu vinaka. Au qai dabe ga vaqo na sa levu mai na ti. Au raica niu sega ni raica e dua na iconi ti. Au raica ti na nodratou na gone mai vale sa tubetube dua na vokete bisikete. Au sa vaqo, ei, na vokete bisikete cava qori? Tukuna o koya, ko sara ga kemudou dau tukuna tiko mai vei keimami, me keimami volia. Qo sara, au qai raica vaqo na vokete. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia ni sa dolava ko tamai Jone, a sa vakaevei na kena ikanakana? Au toro mai e 6. Daru qai tonia vakalailai vana ti. Me via malumu vakalailai. Daru vakacabera tale vana dua na veleti. Right. Qai daru yayanitaka cake na bata. Draki qo na kena draki ni batabata tu na vanua. Koya e bisikete vinaka tale ga, e kila, e kemuni na dau taleitaka na kana waite. Io. Kana waite, koya e bisikete vinaka tale ga ni waite. Na bisikete qo na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au dau taleitaka na bisikete qo mo kakua ni gunuva vata kei na ti. Mo mama wale sara ga. Mama tu na gauna o dadavo tu kina nomu idavodavo. Na davo me lutu mai na vusa ucuna. Ia, na kena ikanakana e talei, au dau taleitaka vakabibi na gauna meu taubale kina. Meu mama, dau taleitaka. Kemuni? Au dau meu gunu tiko kina na veimataka lailai, dua na iconi ti vinaka. O keirau kei Mika veibogi qori. Ni keirau dra bogi tu vata kei Mika. Io. E lai voli mai na bisikete. Drau mama vakacava? Mama, mama o Mika sa qai buraka. Buraka qo sara na mama lailai. Io, io, io. Sa voli mai, dau voli mai lima na pakete Indomie. Io. Indomie noodles. Voli mai lima. Caka kece na kena ka taucoko. Dua ga na vadua na bolu levu. Sa qai dau kau na bisikete qori, sa qai dau vuru vadua tale i loma. Sa qai dau mix, vaka me ra dau kana tu na gone ni bure. Oti sa qai taura tale mai na, kakua ni veisivi nei Mika. Taura tale mai o koya na Coke, sova tale i loma. Sova i loma vata na tidroka. Tidroka. Sa rauta me tauvimate tiko na gone qo, na levu ni ka. Io. O koya ni vaka ni ko ga vadua na Indomie. Vata kei na bisikete qo, ka sara ga ko vei au, sa bau kana vinaka sara ga. Oi, nanuma sa ka ga daru sa lai moci vale. Daru lai moci vale, me cala. Na noodle sa tiko vana bowl. Sa qai sova na kena flavor ka taucoko. Na kena flavor, na kena tiko, na kena flavor, tiko na kena sauce, tiko na kena waiwai. Tiko vata ga i loma. Biu vata taucoko vana bowl. Biu vata kece i loma, sa qai dau mix. Kena ibalebale o Mika e vaka na kena bisikete, sa qai vuru na bisikete i loma. Vuru kece na bisikete i loma. Biu kece i loma. Sa qai dau kauta tale mai o Mika na Coke, sova i loma. Me vaka tu ni vuka, kauta mai kece so na qa ni bilo, me kauta tale mai loro. Ena vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai, ni bula vinaka tale ga na noda ni sa qai yadra cecekala beka mai na moce, o nanuma beka tu ni sa mataka lailai, ni sa raica se buto tu na vanua. Ni vakabula tiko vei turaga Dreus mai Santa Rosa, vei turaga Dreus Sevura Drodro. Ko dau sega ni calata mada o koya na Dredre Ga Mo Cegu, qo dau job tu o koya ni bogi levu. Mai Amerika. Dau on tu o koya ni bogi levu, qo ni job tu, se dau biu tu mada na job, se dau lako tu na kona sa sarasara. Na vakanuinui vinaka tale ga vei ira na tabagone ena nodra veiqaravi, na solesolevaki, na cakacaka vata era dau qarava ena noda veitikotiko, na koro. Vakabibi ni sagai e dua na cakacaka yaga, dua na ka na noqu dau raici ira cake ena nodra dau veitokoni na itabagone ena vanua era gadrevi kina. Donu vinaka. E? Loma ni koro vakaturaga mai Sevaci mai Ravinivatu. Cararubi sa tu ga qo na solesolevaki. Right. Oi, sa bogi qo na vanua, se ra solesolevaki tiko? Qo se bogi qo, Mike. Na farm, nodra farm o ira, nodra veiteitei. E loma ni colo, e. Right. E ulunivanua. Qo ra sa qai dau siro sobu tu mai 7 na kaloko, 8. Ira mai vei, na koro cava? Koro nei Maciu Salauca. O, Sevaci. Io, mai Sevaci. Sevaci, wili e Cakaudrove, e? Vaturova. Cakaudrove, Vaturova. Io. Na nikua tale ga era lesu tale tu ga mai na gauna qo, era lesu tale tu ga mai kina na youth mai Maniava, era lesu tu mai na keba mai na Ogo, dua na mata tei yaqona bula era vakayacora tu na siga nikua, era lesu tu mai qo ena ulunivanua. E so tale na ka e veicurumaki tu vei na veiqo na ya. Na cava qo na tamata ca. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.